I'm the answer to your every cry, solution for the weary heart. I bring to you good news. I'm right. Ngiyakubingelela mlaleli egameni leNkosi yethu Jesu Kristu. Angikwemukele nalamhla kulolu hlelo lokufundza incwadi yethu yemihla ngemihla lokuthiwa iRhapsody yemaqiniso. Ibhalwe-ke ngumfundisi Chris Oyakhilome DSC DSC DD. Lamhla-ke umfundisi uthi livi laNkulunkulu nguNkulunkulu. Livesi-ke lekuvula litfolakala encwadzini yaJohane esahluko sekucala livesi lekucala. Lithi ekucaleni kungakadalwa lutfo abevele akhona livi, livi abe kuNkulunkulu, livi abe nguNkulunkulu. Uthi umfundisi livi laNkulunkulu akusiko nje loko lokushiwo nguNkulunkulu, linguNkulunkulu lucobo. Livi laNkulunkulu nguNkulunkulu lovetiwe. Nawuva livi laNkulunkulu uva Nkulunkulu. Nawemukela livi lakhe wemukela yena, usevini lakhe, njengobe livi lakhe likuye. Leli liciniso labanyenti labangalibambi kahle. Bacabanga kutsi livi laNkulunkulu lehlukile kuye njengemuntfu losho lokutsite bese uyahamba uyesuka kuko. Kepha akunjalo kuNkulunkulu. Livi lakhe letfwele bunguye. Aliveti kuphela imicabango yakhe kepha nemandla, bukhona bakhe, inkhatimulo yakhe nemphilo yakhe. Uyachubeka umfundisi-ke utsi sisati kanjani similo semuntfu? Ngemavi akhe. Emavi aveta kutsi umuntfu ungubani. Ngalokunjalo Nkulunkulu utiveta evini lakhe. Livi lakhe lihambisa buNkulunkulu. Impilo yaNkulunkulu isevini lakhe. Ngiko nawemukela livi enhlitiyweni yakho, awemukeli kuphela nje lwati nome kulawula, wemukela Nkulunkulu lucobo. Unebudlelwane nekuphila mbamba. Haleluya. Livi lakhe liyadala, liyagucula futsi liyakhulula. Akumangalisi kutsi iNkhosi Jesu ibitwa ngalivi lowentiwe umuntfu. Loku-ke kutfolakala encwadzini yekucala Johane livesi leli-14. Wathi mina naBabe simunye. Lokhu-ke kutfolakala kuJohane sahluko selishumi livesi lemashumi 30. Yena ulivi leliphilako. Konke kwadalwa nguye futsi ngaphandle kwakhe kute lokwadalwa kuko konke lokudaliwe. Ngekusho kwencwadi yaJohane wekucala livesi lesithathu. Uthi-ke umfundisi unakile yini ukuthi livi libitwa ngayena futhi hhayi kona. Loko kungobe ungumuntfu. Sonke sikhatsi nawuva futsi wemukela livi laNkulunkulu kuwe, wemukela lokungetulu kwemfundziso nome sifundvo, wemukela Nkulunkulu. Ngako-ke hlonipha livi lakhe, ngobe kuhlonipha livi lakhe kukuhlonipha yena. Haleluya. Asithandaze. Babe lotsandzekako, ngiyakubonga ngemphilo yakho, emandla nenkhatimulo lasevini lakho. Lawo mandla lafanako, bukhona nenkhatimulo lengikuvako ngenca yekutsi livi lakho likimi. Likhicita loko lelikhuluma ngako. Ngiphila ngekwelivi lakho futsi ngiba nengucuko lechubekako, kutfutfuka nekuncoba egameni laJesu. Amen. Kuchubeka nesifundvo, mlaleli utawufundza incwadi yaJohane sahluko sekucala livesi lekucala uye evesini lesitsatfu bese-ke ufundza nelivesi leli-14 kulolu humusho le-NIV nencwadi yamaHebheru sahluko sesine livesi leli-12 kuya evesini leli-13 nencwadi yekucala yabaseThesalonika sahluko sesibili livesi leli-13. Bese-ke sekuba nelihlelo lokufundza liBhayibheli ngeminyaka munye. Lamhla kufundwa incwadi yekucala yaPetro sahluko sesine kanye nencwadi yaHezekeli sahluko sema-33 yesahlukweni sema-34. Bese-ke sekuba nelihlelo lokufundza liBhayibheli ngeminyaka lemibili. Lamhla kufundwa incwadi yaJohane sahluko seli-14 livesi lema-22 kuya evesini lema-31 kanye-ke nencwadi yekucala yetiKronike sahluko sema-25. Haleluya. Angibonge mlaleli nalamuhla kutsi sihlale kanye kanye sisafundza livi leNkhosi. Ngikholwa ukuthi ubusisekile sibonane kulokulandzelako. Ngicela ngemlaleli ukuthi uma ngabe bowusengakayemukeli iNkosi yetfu Jesu, umane usho nankha emagama emva kwami uwasho ngenhlitiyo yakho yonke. Haleluya. Thani, O Nkhosi Nkulunkulu, ngiyakholelwa ngayo yonke inhlitiyo yami eNkosini Jesu Khristu, iNdvodzana yaNkulunkulu lophilako. Ngiyakholwa wangifela nekuthi uNkulunkulu wamvusa kulabafile. Ngiyakholwa uyaphila lamuhla. Ngiyavuma ngemlomo wami kutsi Jesu Khristu uyiNkhosi yemphilo yami kusukela lamuhla. Ngaye nangeligama lakhe nginekuphila lokuphakadze. Ngitelwe kabusha. Ngiyabonga Nkhosi ngekusindzisa imphilo yami. Nyalo sengingumntfwana waNkulunkulu. Haleluya. Siyakubongela ke mlaleli nyalo sewungumntfwana waNkulunkulu. Haleluya. INkhosi ikubusise.